Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan redha kepada kita. Salawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala amalan kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita banyak mengulang-ulangi kata-kata bahawa tidak ada yang dapat menyelesaikan masalah kita seperti mana kita kembali kepada Islam, kembali mengkaji Al-Quranil Karim, mengkaji Al-Hadis An-Nabawi, apa yang dikatakan oleh ulama-ulama yang mu'tabar. Kita tidak mungkin menyelesaikan masalah kita kecuali kita mempelajari agama kita. Dulu kita berkuasa di seluruh dunia kerana kita memahami agama kita. Setelah itu kita tinggalkan agama, maka kita pun dijajah oleh bangsa-bangsa lain. Kita dulu di mana-mana berkuasa sebagai umat Islam yang telah menegakkan keadilan di mana-mana. Tapi insya-Allah dengan as-sahwal islamiyah, bangkitnya balik umat Islam ini, insya-Allah mudah-mudahan dengan berkat ilmu kita akan kembali semula insya-Allah taala. Meskipun rintangan nyata di hadapan kita, tapi keberhasilan tanpa rintangan tidak manis rasanya. Memang mesti ada rintangan. Iblis masih hidup lagi, strateginya tambah kuat. Tapi orang yang beriman lebih kuat daripada iblis insya-Allah taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita sudah memulai sebenarnya babul al-mashi alal khuffain. Khuffain itu ibarat stoken, kasut, ibarat apa namanya, kaos kaki yang terbuat daripada kulit, yang mana bila mana kita sapu, dia punya air itu tak tembus ke dalam. Saya rasa kita sudah pernah membaca hadis 53. So, sampai kita situ kita baca semula, percepatkan. Hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat namanya Al-Mughirah bin Syu'bah. Tapi di sini dia punya bentuk kata Anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu qala. Apa dia kata? Kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fatawadda. Pernah aku bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda berwudu. Ini namanya as-sunnah al-qauliyah. Saya tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada namanya as-sunnatu al-qauliyah. Ini as-sunnah al-fi'liyah. Ini namanya as-sunnah al-fi'liyah, sunnah yang berkaitan dengan perbuatan, bukan al-qauliyah. Dan biasanya al-fi'liyah ini banyak dia punya tafsiran daripada sahabat yang melihat Rasulullah SAW. Ada yang mengatakan aku tengok dia sapu rambutnya sekian, ada yang mengatakan aku tengok dia punya kaki begini, dia semuanya selama sanadnya sah, berarti pelaksanaan ibadat itu adalah sah. Untuk memudahkan kepada umatnya. Fatawadda'a, lalu Rasulullah SAW berwudu. Fa ahwaitu
li anzi'a khuffaihi, maka saya pun tunduk nak ambil. Anzi'a itu li anzi'a maksud cabuk, naz'a cabuk, maksud dia nak ambil dia punya khuf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedua khuf dia. Kalau kita nanti ke Mekah belilah, seharusnya beli, kita tengok praktikal langsung. Ini namanya khuf. Tapi boleh tengok di YouTube, boleh tengok di YouTube. Tekan saja khuf, itu akan muncul semua. Nikmat daripada Allah. YouTube pun kita boleh belajar. Meskipun iblis bikin YouTube sebab kita sesat, tapi kita pakai untuk dakwah Islamiyah, tak ada masalah. Fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, lalu saya tunduk untuk membukakan, kalau sini mencabut, membukakan khuf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebagai orang alim. Faqala da'huma, lalu Rasulullah berkata, tinggalkan, tahu saya bikin gitu. Da'huma, tapi ini da'huma cantik bahasanya. Kalau saya punya bahasa ni kasar sikit. Jangan tinggalkan, jangan berbuat demikian. Da'huma, tak payahlah maksudnya. Tapi Rasulullah dia punya suara lembutlah, kan? Kita punya suara ni ngaco sikit. Suaranya Rasulullah, Allahu Akbar, bagikan madu, kan? Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, karena saya telah memasukkan di kedua kaki saya itu tambahan dari saya untuk lebih mengerti, tahirataini dalam keadaan suci. Famasaha alaihima, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyapu ini khuf ni kaki dia, sapunya gini, ini betul. Bas. Disapu. Muttafaqun alaihi, hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim. Maksudnya kita berwudu dulu lengkap, sapu kaki, kemudian baru pasang khuf selama 24 jam, kan? Lepas 24 jam selama kita tidak musafir, maka dibuka lagi, wudu balik semula, kan? Wudu balik semula. Kecuali kalau ada janabah. Jadi kita pakai khuf pergi tidur, terutama orang tinggal tempat yang dingin. Dia bangun tu selama dalam keadaan 24 jam, bangun berwudu, kemudian sampai di kaki sapu saja gitu. Allah, mudahnya, Allah Akbar. Kalau itu kita dalam keadaan tidak musafir, mukim. Kalau musafir kita mempunyai peluang selama 3 hari kita tidak cabut-cabut, kecuali kita janabah, ya kan? Kecuali kita ni janabah. Nah, sebagian akan dijelaskan nanti. Walil arba'ati anhu illa an-Nasa'i, periwayat yang 4 kecuali Nasa'i, tentunya Abu Dawud, At-Tirmidzi wa Ibnu Majah, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masaha a'la al-khuffi wa asfalahu wa fi isnadihi dha'fun. Khuf ini disapu di atas, bukan di bawah. Tapi anehnya sebahagian muhaddisin meriwayatkan disapu di bawah juga, tapi sanad dia ini adalah dhaif, tidak dipakai, sebab akan dikritik oleh Imam Ali sebagaimana riwayat yang lain. Al-Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu dalam hadis 54 meriwayatkan annahu qala, "Lau kana ad-dinu bir-ra'yi", seandainya agama itu berdasarkan akal fikiran, "lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu", maka lebih utama yang disapu adalah di bawah, bukan di atas. Ini menunjukkan tidak disapu di bawah, tapi di atas. Betul? Seandainya agama itu dibina atas akal fikiran, maka yang lebih utama disapu di bawah, sebab dia yang kotor. Ini di atas disapu. Ini namanya ibadatun ghairu ma'qulatil ma'na. Kita ada ibadatun ma'qulatul ma'na wa ibadatun ghairu ma'qulatil ma'na. Ada ibadah yang boleh dicerna oleh otak, ada juga ibadah tak boleh, mesti serahkan bulat-bulat.
kepada Allah Subhanahu wa taala. Selama Allah memutuskan dengan sanak, artinya dengan jalan yang tepat, silsilah rentetan riwayat perawi dia betul, maka mesti diterima. Tidak diterima, kita boleh keluar daripada Islam. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Maka tidak sepatutnya, tidak pantas bagi seorang mukmin lelaki dan mukmin perempuan, bila mana Allah dan Rasulnya, idza qadallahu wa rasuluhu amran, bila mana Allah dan Rasulnya memutuskan sesuatu, ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ada lagi pilihan daripada mereka. Tidak ada pilihan, mesti terima apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, barang siapa yang melanggar peraturan Allah dan Rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, sungguh dia menjadi orang yang sesat dengan nyata. Tak boleh dibantah. Allah mengatakan begini, mesti terima. Sapu di atas, sapu di atas. Ya kan? Jangan tengok perempuan, jangan tengok perempuan. Jangan berbuat riba, jangan berbuat riba. Laksanakan hudud-hudud, laksanakan hudud. Tak ada pilihan. Cuma dalam sistem pelaksanaan hukum ini, dia mempunyai tata tertib tersendiri. Saya punya mulut bengkak sikit seriawan, tak ucap tu susah. Panas kan? Demam ayam namanya. Dilarang kita pergi mengaji, ajak orang. InsyaAllah tak apa hal, insyaAllah. Jadi karena dia katakan lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu, wa qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahiri khuffaihi. Aku sungguh melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyapu zahir khuf dia. Zahir khuf dia itu maksudnya di atas saja, bukan di pinggir. Jangan disapu semua gini, bawah ini kan, ini tengah tu. Ini banyak ibadatun ghairu ma'qulatil ma'na. Begitu perintah, mesti terima. Kalau ibadah ma'qulatil ma'na, artinya dapat dicerna oleh akal fikiran, seperti berwuduk masalan, menjadikan kita bersih, ya kan? Seperti kita sudah janabah, kita suruh mandi. Dikatakan kalau sesudah janabah ini kita punya power hilang banyak, mandi kembali power kita semula. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu sains. Orang yang sudah janabah bersama dengan istri kemudian mandi, maka dia punya tenaga kembali semula. Diriwayatkan juga kalau berwuduk kembali powernya semula. Air tu dapat membersihkan kita balik. Di samping itu berkat, ya kan? Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin hasanin. Dulu ulama tak membezakan mana hasan mana sahih. Tapi setelah itu, setelah Al-Imam Bukhari Muslim, pengkaji hadis datang kemudian, ahli hadis ya, ini bukan pengkaji macam sekarang ni, menemukan ada perbezaannya sikit, rendah sikit dia punya derjah hasan, tapi bukan dhaif. Jadi lebih kuat daripada riwayat yang tadi itu 53 yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, At-Tirmidzi wa Ibnu Majah, yang mengatakan di bawah pun boleh disapu. Tapi itu dia punya sanad lemah, tak dipakai. Tapi walau bagaimanapun, kalau kita melihat orang dalam satu negeri dia sapu juga bawah, diam saja. Itu dia punya dasar. Dia punya dasar fikih. Daripada ngaco kita bertengkar pula. Itu yang masalah benda furu'. Benda furu' ini selama tidak mutawatir tak ada masalah, biar dia bikin sendiri. Dia punya mazhab. Hadis 55 ini keterangannya banyak, saya tinggal sebab kita nak mengambil berkat dan mengambil pandangan fikih secara umum dulu. Sebab ini bila nak selesai, jadi cepatkan sikit. Yang penting nanti insyaAllah kalau kita sudah terima, kita sudah mengatakan bolehlah kita meriwayatkan hadis ini. Bolehlah nanti kalau seandainya Ustaz sudah tidak di Brunei, sudah meninggal dunia, ada yang baca balik. Hadis 55.
An Safwan ibn Assal qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safran. Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasanya kalau diterjemahkan kana maksudnya pada adanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna, bila mana kami, ya'muruna memerintahkan kepada kami, idza kunna safran, bila mana kami dalam keadaan perjalanan, kita musafir, alla nanzi'a khifafana salasata ayyamin wa layaliyahunna illa min janabatin, supaya kami tidak mencabut, mengeluarkan, maksudnya saya terjemahkan letterlet dulu. Nanzi'a maksudnya mencabut, maksudnya mengeluarkan. Khifafana jama'al khuf, kita punya khuf, salasata ayyamin selama 3 hari, walayaliyahunna dan 3 malam, 3 hari 3 malam, illa kecuali min janabatin, kalau kita kena janabah, hadas akbar. Kalau hadas akbar mesti cabutlah sebab nak mandi, ya kan? Tak salah tu kalau dia tak cabut. Seukur kelereng pun kalau ada melekat sini, selama tak kena air janabah tu berarti tidak sah dia punya mandi, mesti ulang balik. Ini khuf pula ni. Macam kasut ni. Tapi sedap tu al-khuf. Boleh dipakai sinilah sebab di sini kita banyak condition. Di rumah di mana condition, mesti condition. Ada orang yang tak sanggup, bila mana dingin bolehlah dipakai tu. Tapi saya rasa yang biasa naik haji, umrah, tengoklah tu bentuk al-khuf tu, dia macam stokin tapi daripada kulit. Nah, walakin min gha'itin wa baulin wa naumin. Adapun bila mana kita hanya buang air besar saja, buang air kecil atau tidur, tak payah dicabut. Selama 3 hari, bila mana kita ini 3 hari 3 malam, bila mana kita musafir. Masya Allah, memudahkan. Kalau di sini tak ada masalah. Ke Mesir bulan 1, Allah matilah tu. Ke Urdun, Yordania, matilah. Turkiya, yang ada salji ini matilah kita. Jadi boleh kita pakai. Ini agama ini memudahkan kita nih di dalam beribadah. Masalahnya sekarang ini kita tak mau terima kadang apa yang Rasulullah mudahkan bagi kita. Jadi Rasulullah selama dia punya hadis sah, terimalah, ya kan, terimalah, ya kan, meskipun bertentangan dengan mazhab, terimalah, terima. Tapi dalam mazhab kita tak ada yang bertentangan dengan hadis sahih. So itu sudah dikaji oleh Imam Syafi'i. Karena di dalam mazhab Syafi'i sendiri banyak pandangan, tapi kita pegang pandangannya Al-Imam Nawawi, kemudian Al-Imam Rafi'i dan pandangan yang lain. Dan Imam Syafi'i mengatakan bila mana hadis itu sudah sah dan bertentangan dengan pandangan saya, maka buanglah, lemparkanlah, campakkanlah pandangan saya itu di dinding. Kalau di telur pecahlah tu. Maka ambillah hadis itu. Ini menunjukkan bahawa Al-Imam Syafi'i betul-betul apa yang dipegang itu berdasarkan hadis sahih. Mengatakan seandainya. Dan ini juga menunjukkan bahawa Al-Imam Syafi'i tidak ta'assub. Al-Imam Syafi'i tidak ta'assub, tapi dia sudah kaji. Data dia adalah sahih. Dia melihat hadis kuno adalah sahih daripada Daruqutni, kajian Al-Imam Syafi'i. Dia mengatakan itu sah. Sah mengikut riwayat Al-Imam Syafi'i. Sebahagian yang lain tak mau menerima, itu dia punya pasal, ya kan? Itu dia punya pasal. Tapi janganlah kita bergaduh karena masalah furuk ni. Kalau orang menentang undang-undang Islam yang sudah sabit, barulah kita mengamuk. Ini pun orang menentang undang-undang Islam yang sudah sabit, kita ketawa-ketawa saja. Itu ngacau lah namanya. Jadi pikirkan, itulah orang kata nak merubah kemungkaran. Tengok dulu kadar kemungkaran yang nak dirubah tu, supaya kita ambil tindakan mengikut kadar pelanggaran tu, ya kan? Orang tak kuno kita pun pergi tumbuk dia, padahal semestinya perlu ditumbuk, ya kan? Pergi nasihat dia, begini.
Tapi itu bukan permasalahan sebenarnya. Tapi saya adalah berkunut, kan? Tapi kalau kita pergi, ada orang datang di samping kita, dia tak kunut, ya janganlah kita marah, kan? So itu dia mazhab dia, terutama orang India. Di sini tak ada orang India hadir. Dia mazhab Abi Hanifah. Kita marah-marah sama dia tak boleh juga, kan? Tapi pandai-pandai menyesuaikan diri. Kita ini orang di Brunei, orang Brunei ni, kalaulah kita ni tengok orang yang biasa ke India, terutama jemaah tabligh, jangan marah sama saya. Janganlah sembarang ikut, kan? Balik itu hanya tak mau angkat juga tangan, ikutlah dengan masyarakat. Itu mazhabnya. So nanti masyarakat Brunei akan marah nanti, kan? Kalau marah kan bermasalah pula. Sedangkan ni kita ni nak memperkuat kita punya persaudaraan. Akhirnya siapa pula ni? Ayah dia siapa ni pula? Jadi masalah. Jadi jangan bikin masalah. Yang orang dia punya mazhab yang lain tu, orang India masalah dia bermazhab Hanafi, tinggalkan dia. Kita jangan ikut-ikut. Itu. Ikut yang bagus punya. Naam. Akhrajahu an-Nasa'i wa at-Tirmidzi wal lafdhu lahu wa Ibnu Khuzaimah wa sahhahahu. Al-Imam An-Nasa'i yang mengeluarkan hadis ini, dan begitu juga Al-Imam Tirmidzi, dan ini lafaz Al-Imam Tirmidzi. Wa Ibnu Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah juga mengeluarkan hadis ini. Kalau mengatakan Ibnu Khuzaimah berarti dalam sahihnya, Sahih Ibnu Khuzaimah, dan keduanya wa sahhahahu, telah mentashihkan hadis ini. Berarti hadis ini hadis sahih. Tak perlu diganggu gugat. Jadi kalau kita nak musafir ke mana-mana, ke Jepun, ke kerajaan antar, kita punya stokeng yang tebal, kita jadikanlah macam khuf. Tak usah buka selama 3 hari 3 malam dalam perjalanan. Bagaimana kalau dia punya stoken tipis? Sebagian ulama tak membolehkan. Al-Imam An-Nawawi membolehkan. Ini masalah khilafiyah. Kalau nak keluar daripada masalah khilafiyah, cabut stoken, habis cerita, ya kan? Sapu kaki. Nak apa lagi? Nanti orang ribut-ribut. Sebab kan orang tak faham. Belajar dari mana pula ni? Tak pernah aku tengok pun. Saya punya umur 50 tahun, tak pernah tengok pun di Brunei. Ya kan? Ada member tu dia bilang, Ustaz Mahdali yang bilang. Kacau. Saya pun yang dikacaukan. Kontak pula Ustaz Mahdali. Dia bilang Rasulullah tak pernah bikin pun. Tambah rumit masalah. Dia tak baca hadis. Dia bilang hadis tak, Rasulullah tak bikin. Itu tambah kacau tu. Ini Rasulullah bikin. Hadis nombor 55, Bulughul Maram. Hilang demam nampaknya. Kita suka-suka ni demam hilang. Cantik pula. Jadi biarlah baca hadis. Ini hadis yang orang dulu hafal. 1000 lebih orang hafal. Bulughul Maram, masya-Allah. Hadis 56. Oh, jangan sudah. Daripada Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu qala: Ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 3 ayyamin wa layaliyahunna lil musafir. Rasulullah SAW memberikan kesempatan selama 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Maksudnya untuk menyapu dia punya al-khuf, tak usah buka. Wa yauman wa lailatan lil muqim, bagi orang yang muqim adalah sehari semalam. Jadi orang yang muqim tu boleh dipraktikkan malam ni dengan penuh keyakinan. Bismillahirrahmanirrahim. Akan sedang. Yani fil mashi alal khuffaini, akhrajahu Muslimun. Jadi 24 jam tu buka lagi, berwudu balik, pasang lagi, ya kan? Tapi kalau nak, sebab ada orang bermasalah, kalau kena dia punya kaki air, maka dia punya kaki akan ulak-ulak. Saya juga kadang kena. Kalau banyak balik ke Terengganu, nampaknya dia punya air kuat sikit. Saya selama balik macam si air kaki itu macam ada ulat. Saya kasih obat baru hilang. Jadi orang begini, ya kan? Apalagi orang yang gatal, apalagi orang yang luka kecil, ya kan?
Jadi pakailah, Allah mudahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi malam ini bagi orang yang kakinya ada sedikit masalah, pakai, tak ada masalah pun, hadis membolehkan. Ya kan? Ini pembesar Syafi'i ini yang meriwayatkan ni. Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Al-Asqalani. Akhrajahu Muslimun. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Kita sudah banyak mengatakan bila mana hadis itu diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, maka hadis itu paling kuat, sah, tak boleh diganggu gugat. Meskipun ada pengkaji moden sekarang ni yang berani nak mentadhifkan, tak boleh didengar cakap dia, itu mengacau. Itu mengacau. Atau diriwayatkan oleh Muslim, Bukhari saja atau Muslim saja seperti ini, maka itu adalah hujjah, merupakan dalil yang kuat. Masya Allah. Hadis 57. Oh, nampak apa namanya, macam roket saja ni jalan. Hadis 57. Wa an Thauban radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Thauban radhiyallahu anhu qala, apa dia kata, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus, maksudnya bala tentara. Bala tentara, tak ada HR, bala tentara. Ini bahasa baru. Fa amarahum am yamsahu 'alal asaibi, 'alal asaibi, yakni al-amaim. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan mereka untuk menyapu dia punya imamah, kan? Dikatakan asaib sebab sebagian orang Arab ini dia ikat. Superman, ya kan? Kalau kita ini boleh buka-buka. Ini maksudnya asaibi, yang tu, yang imamah yang diikat tu. Allahu Akbar. Ya kan? Itu orang Arab, terutama orang Badawi selalu pakai itu. Bukan begini. Wat-tasakhini. At-tasakhin itu bahasa Arab yang lain. Maksudnya al-khifafa. yakni al-khifafa, yaitu khuf. Jadi kita sabu saja. Kadang orang dia punya kepala dingin, ya kan? Macam mana kira-kira ni? Tak kena dibuka. Jadi sapu saja. Sini. Kan? Sapu. Begitu pula dia punya al-khuf. Disapu saja, tak usah dikeluarkan. Naam. Tak usah dikeluarkan. Dan itu ulama sebenarnya pakai. Jadi kita boleh pakailah. Boleh ajar anak-anak supaya mereka tahu hukum fikih. Rawahu Ahmad, Al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. Al-Imam Ahmad dan Abu Dawud dan Al-Imam Hakim dan ini mengatakan hadis sahih. Hadis ini adalah hadis sahih. Naam. Bahkan dikatakan ala syarti Muslim, mengikut undang-undang Muslim dalam mentakhrijkan hadis. Naam. Apa yang dapat diambil daripada hadis ini? Kata ulama, jawazul mashi alal imamati wal khifafi fis safar. Adanya agama kita membolehkan menyapu kita punya imamah, serban kita ini, dan kita punya khuf, stoken, kan, selama kita musafir. Itu mestinya mengatakan 3 hari bagi musafir, kan. Bagi orang yang tak musafir sehari, kan? Ya kan? Masya Allah. Tak usah baca itu sebab kita nak habiskan cepat. Hadis 58. Banyak sudah ni. Hadis ini diriwayatkan Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu Khattab mauqufan. Mauqufan maksudnya dia sendiri yang mengatakan hadis itu dan dia tidak menyandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau muhaddisin mengatakan marfu'an, berarti dia nisbahkan kepada Rasulullah. Kalau sahabat yang mengatakan, namanya hadis mauquf. Kalau tabi'i yang meriwayatkan, namanya maqtu', kan? Bukan munqati'. Munqati' hadis dhaif. Maqtu'. Nah, ini hadis yang mengatakan adalah Umar bin Khattab mauqufan, wa an Anasin marfu'an. Adapun Sayyidina Anas dia menisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marfu'an. Idza tawadda ahadukum
falabisa khuffaihi falyamsah alaihima wal yusalli fihima wala yakhla'huma insya'a illa min janabatin. Bila mana salah satu daripada audah dalam keadaan berwudu maksudnya, lalu dia memakai kedua khuf, kan, dia punya khuf, falyamsa alaihima, biarlah disapu di atasnya, sapu saja, cukup deh. Di sini, sini. Jangan samping juga, ya. Di bawah pula, gosok-gosok semuanya, akhirnya basah semua. Dia syarat saja, bukan dicuci, disapu saja. Falyamsah alaihima wal yusalli fihima, maka dia sembahyanglah, dia pakai sembahyang boleh. Ya, sudah berwudu. Wala yakhla'huma, janganlah dia mencabut dia punya al-khuf itu, kedua khufnya, insya'ah, itu terserah dari dia lah. Illa min janabatin, kecuali kalau dia kena hadas besar, mesti cabutlah. Akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakimu wa sahahahu. Al-Imam Daraqutni meriwayatkan hadis ini, Al-Imam Hakim mengatakan hadis sahih. Kenapa banyak sangat? Untuk menunjukkan bahawa hadis ini banyak dia punya jalan cerita. Mesti boleh, artinya tak perlu kita ragu-ragu untuk beramal dengan menyapu kita punya al-khuf itu, cantiknya tu. Kemudian kita berapa banyak kita membaca hadis malam ni, dan berapa banyak kita berselawat. Karena kalau mendengarkan kita menyebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wajiblah berselawat, bukan sunat tu. So dikata Rasulullah SAW kata apa? Bersabda, al-bakhilu man idza dzukirtu, maksudnya indahu wa lam yusalli alayya. Orang yang bakhil, sungguh-sungguh bakhil, bila mana disebutkan aku di sisi dia, dia tak berselawat. Orang bakhil tempatnya di mana? Di pinggir surga kan? Dah, di neraka. Maksudnya wajib, ini kan? Di neraka orang yang bakhil ni. Allah ilaha illallah. Orang yang bakhil tempatnya di mana? Di neraka, bukan di syurga. Jadi ini menunjukkan kita wajib berselawat. Bila mana dengarkan mesti berselawat. Dia al-bakhilu. Kita sudah bilang kan, bila mana disebutkan neraka, laknat, iblis, syaitan, ya kan, itu menunjukkan perintah. Bila mana dilanggar boleh menjadi dosa besar. Nah, itu bahasa politik, dosa besar sebenarnya. Di sini tak ada ahli politik, kita bukan ahli politik. Tak usah pakai apa, tak usah berbaibon, pakai ibarat baibon, terus terang saja. Hadis 59, Allahu Akbar, laju sungguh. Wa an Abi Bakrah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini seorang sahabat namanya Abi Bakrah. Sedap tu baca, hafal nama sahabat. Allahu Akbar. Radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu rakhasa lil musafiri salasata ayyamin wa layaliyahunna. Memberikan rukhsah, membolehkan bagi orang yang musafir selama 3 hari 3 malam, maksudnya dia menyapu al-khuf. Walil muqimi yauman wa lailatan, bagi orang yang muqim tidak musafir adalah sehari semalam, maksudnya 24 jam. Idza tatahhara, dengan syarat mesti dia sudah berwudu, dia suci. Falabisa khuffaihi, lalu dia memakai dia punya al-khuf, kedua khuf dia. Ayyamsah alaihima, dibolehkan baginya untuk menyapu. Akhrajahu ad-Daraqutni wa sahhahahu Ibnu Khuzaimah. Hadis ini diriwayatkan oleh ad-Daraqutni dan disahkan oleh Al-Imam Ibnu Khuzaimah. Cantik sungguh. Naam. Saya rasa bagi masalah khuf ini kita sudah yakin, kita sudah pandai semua. Sudah pandai semua. Ini satu hukum kita tinggalkan. Padahal kita kadang Allah membolehkan kita punya luka kaki kita, takkan nak sapu terus. Allah Akbar, memudahkan kita pakai stocking yang tebal saja, sapu stocking elok-elok ada. Masya Allah. Jangan dibuka. Kalau dibuka berarti mesti wudu balik,
ikan. Kita sudah ada luka tu pakai stocking yang tebal, terus kita sapu 24 jam. Kan kadang orang punya luka-luka tu, tak ada luka pun tak ada masalah, dibolehkan. Di sini tak ada pandangan mazhab, dibolehkan. Cuma kadang kalau orang tak tengok ni, masalah juga. Tapi mestinya kita ni menyiarkan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampaikan supaya orang tahu masalah bagaimana memakai al-khuf. Wa an Abi Ubay bin Imarah, seorang sahabat lagi namanya Ubay bin Imarah radhiyallahu anhu. Ubay, kalau tidak ada an, daripada Ubay bin Imarah radhiyallahu anhu, annahu qala, beliau berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, amsahu alal khuffaini, boleh enggak saya sapu di atas kedua khuf saya? Qala na'am, boleh. Qala yauman, sehari saja? Qala na'am, sehari maksudnya sehari semalam lah tu. Qala wa yaumaini, 2 hari boleh? Qala na'am. Qala wa salasata ayyamin, 3 hari boleh? Qala na'am. Rasulullah, cantiknya Rasulullah, artinya dihadapi orang mengikut cara berpikirnya, tahap memahaminya. Rasulullah maksudnya dalam musafir pun kalau sehari nak, silakan. 2 hari boleh lah tu, 3 hari boleh. Rasul tak mengatakan ini ngaco dalam pertanyaannya ini. Ini kan Rasulullah, Masya Allah, Rasulullah, cantiknya Rasulullah SAW. Kalau kita ni marah selalu, tak pandai-pandai. Allah Akbar. Padahal dia nak menjalankan dakwah, ini kan, macam mana pula tu? Siap pula. Hebat ya. Hebat tu. Selepas Rasulullah, sahabat hebat, tidak mengacau, tidak mengacau. Masya Allah. Kita rindu dengan Rasulullah. InsyaAllah kita berdoa kita jumpa Rasulullah, jumpa di Kautsar, dikasih kita minuman. Allah Akbar. Allah cantiknya Rasulullah perangainya. Ya Allah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Coba tengok orang tanya dia, sehari boleh? Boleh. 2 hari boleh? Boleh. Allah. Macam mana orang tengok Rasulullah tu, caranya bercakap. Kita ni kasar kita punya mulut ni. Boleh. Rasulullah memang cantik bercakap. Allah Akbar. 3 hari boleh. Sallallahu alaihi Rasulullah, cium tangan Rasulullah sallam. Orang bilang bidak pula ni Syekh Madal ni, cium tangan dia. Bayangkan cium Rasulullah, jangan dia Rasulullah sallam. Allah Akbar. Qala na'am. Allah. Wa ma syi'ta. Maksudnya terserahlah, ini kan. Akhrajahu Abu Dawud wa qala laisa bil qawi. Hadis ini tak kuat mana. Tapi seandainya ada orang bikin, ya kan, kita jangan pula nak bertengkar dengan dia kan. Kita ambil untuk kita dan kita nasihat bahawa yang paling tepat begini, ya kan. Orang mau ikut, dia katakan, aku baca daripada Ubay bin Imarah, dikeluarkan oleh Abu Dawud, ya kan. Bukunya di mana? Bulughul Maram, ya kan. Tapi mengatakan laisa bil qawi, hadisnya tak kuat mana, maksudnya dhaif. Tapi orang nak amalkan, ya silahkan, ya kan. Tapi ambillah yang majoriti ulama riwayatkan, selamat. Jangan ambil pandangan-pandangan yang aneh, ya kan. Jangan ambil pandangan-pandangan yang aneh. Ambil yang muttafaq alaih. Bab al-khuf selesai masalahnya. Kita mengenai al-khuf saya rasa tak ada masalah. Masya Allah. Jadi hadis kita sekarang ni akan masuk pada hadis 61. Ini masalah nawaqidul wudu. Jadi ini permasalahan yang baru, mesti kita tutup. Jadi kita sudah sampai kepada nawaqidul wudu. Tak rasa 60 hadis sudah. Berarti kalau kita hafal ni, insya-Allah masuk syurga. Dibangkitkan bersama dengan ulama hafal 40 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usahakan hafal 40 hadis. Kalau tak boleh hafal dengan dia punya lafaz, hafallah makna dia, insyaallah. Mudah-mudahan artinya sama insyaallah. Saya tak mengatakan sama, mudah-mudahan, ya kan. Ini orang tengok pula nanti dengar mengacu ni hadirin. Mudah-mudahan, katakan mudah-mudahan.
kita. Subhanakallah bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ilal muslimin waj'al lana lisana sidqin fil alamin waghfir lana wa liwalidina wa li abaina wa ummahatina wa shaykhina wa liman lahu haqqun 'alaina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.